Pemirsa, harga bawi hidup sanesayan tedun nenten mewasana ring kewentenan tingkat konsumsi keramane. Indike inucap kesalahan saking kewentenan pemotongan bawi ring RPH Pesanggaran Denpasar. Kau dingin kantos mangkin pemotongan kantun deg-deg sawatara 100 petang dasa ukut araihna. PLT Kepala UPDT RPH Pesanggaran Dinas Pertanian Kota Denpasar Gusti Ngurah Sunarta Mausang wilangan bawi sani metampa patah sekadi sedorong harga bawi tedun. Kantos tanggal kali dasa September kuentenan bawi sani ketampa ring pemotongan wenten 100 petang dasa 6 ukut. Sedurung harga tedun 100 petang dasa 4 kantos 100 petang dasa 7 ukut, nanging ring sani secara ukuran sani metampa kantos ulung dasa 3 ukut. Pedagang ring pemotongan bawi ring RPH Pesanggaran rauh saking T3 pasar ring Denpasar inggih punika pasar Badung, pasar Kereneng miwah pasar Intaran. Kewawahin taler ring pedagang kios miwah pabrik sosis. Harga daging sekadi sani kebaosang oleh pedagang kauningin sampun tedun 55 kantos 6 dasa 5 tali akilo. Asa punika taler harga daging bawi ring pasar desa adat Poh Gading kanton patah. Inggih punika 7 dasa kantos ulung dasa tali rupiah akilo. Harga inucap kauningin risampun keselehin ring tanggal kali dasa September. Manut Sunarta, yani harga daging bawi sampun tedun ring samian pedagang, ikan tenang pacang nincap ring kawentenan ring genah pemotongan. Indika inucap kesokong sarang serapan bawi ring peternak tur nincap nyane harganya nih. Asmara Putra Bali Pos, Nguningayang.